and gentlemen, it's your boy Oja Oracle, celebrity bar actor, Nollywood fleet boy, as e be now. Pistol. We don come again o. This is, I don't know how much sha, but this money here is up to, like, let's say 15,000 naira. I want to drop it on the street. Let's see who will be the victim, because this situation is critically unlamentable. My cameraman will be hidden here. Na here my cameraman go dey. Let's see who will be the victim. One love. Don't want peace. I want problems always. Yes, now we're about to see who will pick the money. Okay, the guy has seen the money. He want to pick it. He want to pick it. He want to pick the money now. Okay. Hi. Hello, bros. Abeg, no vex o. Chairman, abeg, no vex. Come. Hey, come, abeg. Hey, abeg, come, come, come. Hi, I just pass here now. I run pass here. I no see my money again. Hey, now I dey talk. Hey, I pass here. I pass here. That I no come see my money again. Like this, no, no, no. Hey, no, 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 no. Na me, I just run pass here and I didn't see my money again. I just pass around, I no see money for. Hey, abeg na, abeg na. If na you see am, give me na. My senior brother send me. Eh? Hi. No, no, no. Why you lose that money like that? Na you. Hi, oh. Na my senior brother send me. So I no get money here. I no see money for here. Hi. I no see money for here. Oh. Chai. Abeg, abeg, abeg. Oh. Hi. Abeg, if na you see am, make you give me, abeg. How this money will just fall like this? Bros, come now. Hi. As far as you talk say na your brother send you. Eh. You know, I for not give you this money o. Hi, abeg. I for not give you this money o. Hi, thank God. The way we dey talk, dey hustle for this Nigeria, wey we dey find money. Chai. We no see money. Eh. Dey find what to eat, we no see money. This kind of money wey we dey carry dey keep for ground for here. Chai. You dey throw money, you small pikin. No, na my senior brother. You see, na that house wey dey that side. Based on say you know, senior brother, even though I for not give you this money, I swear. Chai. I for not give you this money. Thank you, abeg. Thank you. Chai, thank you. Thank. Chai, thank you. Thank you. Chai. Bros, abeg come. Come. Abeg come. No vex. Chai, you be good person o. You be good person. Chai, you come give me the money. Ah. Na wow. Chai, I thank you very much o. Thank you say you give me the money. Chai, wetin be your name now? My name is Alpha. Alpha. Yes. Okay, Alpha. You from where? I'm from Jos. Jos. Yes. Okay, Plateau State. I born in Yoruba land. Okay, they born you in Yoruba land. Yes. Chai, you be good person o. Hi. You know the worst part be say, this money wey you help me pick here, na I no throw away the money, but you be good person. Na prank I dey prank you. No, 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 no. I just drop the money. See my camera there. Wow. Oh, why now? This way they do like this. I don't like this way they do like this. Why they shake? See my camera there. Wetin dey sup now? No, no vex, no vex. See, camera, come, come, come close. Why you dey put me in camera now? Come close. See, this guy is a very nice guy, chai. Wetin be that your name? Alpha. Alpha, chai. Alpha na very nice guy o. Come, just come close, come close. No dey zoom us, come close. Alpha na very nice guy. See, Alpha help me pick this money, chai. And the guy na from Jos, Plateau State, abi? Yes. Chai, Alpha, Alpha, na God go bless you. I just like wetin you do. See, Normally. You know why I dey do this thing? No vex say me dey video you. You understand? No vex say I'm recording this. Why I'm doing this? I no know say you dey video me. I know. I no gree, eh. Chai, Allah, I no give you this money. Chai, no vex, no vex. See, you know why we dey do this thing? Because of country don hard now. People dey suffer before dem chop. No be small thing o. Things no easy again. Which work you dey do? We dey pick for dustbin before we dey eat now for this Nigeria now. Chai. This kind of money wey you dey lose gather, e no good o. You know, another boy, you no go fit give you this money o. But you say, you tell me say na your brother send you again. I just pity you. Chai. Today na Sunday again, you see am. Chai. No, as e dey now, my brother no send me, but you be good person. You really do a great job for me. You understand? See, why I do this thing, man know people, despite how the country take hard, let me know people wey be say, as they dey go through pain, like, if dem see person something, at least, despite the pain wey they dey go through, they can still return it back. You understand? As you be now, you know say if your own fall, person pick am give you, shebi you go dey happy. Ah, I go dey You go dey happy say that person pick your own thing give you. You understand? So that's why I'm doing this. So that let's see people who have a good conscience despite what they are going through in the country. You understand? So, Alpha, you be good, one of those good people wey we talk about. You be good person, okay? Thank you, Oga. Thank Only God na him go continue to dey bless you and keep on being good no matter what. Thank you, sir. Just dey do your small small work. You say you dey do, Wicked work, Chai. And sometimes I pick something on dustbin and chop. Chai. Yes. Na all those things you take dey chop. Yes. Chai, you get family? I have family, but my family is not close with me. Chai. Yes. Chai. It's only me that I stay. Chai, that's good. That's good. Okay, wetin dey there be say, as you take be now, thank you very much for what you did for me. Thank you, sir. Thank you, sir. You understand? Thank you, sir. Thank you. Don't worry, next time we go see, okay? All right, sir. Don't worry, next time we go see. Thank you, sir. Oya now. Thank you, sir. Okay now, bye bye. Thank you, sir. Oya now. Oya, come, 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 come. Ma just bless you, you understand? You be correct guy. Anyhow wey e be, just use am. You understand? Thank you, sir. Just use am go chop, okay? Thank you, sir. You understand? Thank you, sir. Oya now, keep on being good o. Oya now, one love. Ladies and gentlemen, it's your boy Oja Oracle, celebrity bar actor, Nollywood Fleet Boy. You don see wetin happen now. This guy Alpha is a nice guy, and we don show am small love. Make e use that one go chop. You understand? Because this situation is critically unlamentable. Go and share this video, comment, and say your opinion. One love.